Azul, ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer n tefsut dakini di Medduḥa. Voilà, akka tettwalim. Aql-aɣ i Medduḥa, zdat, ad tettwalim timeqbert n Medduḥa. Diɣenni tamdint yettumɣuren. Muqlet kan amek i tettumɣur. Kul mi ara d-ruḥeɣ dakini, ttafeɣ-d amkan-agi d lɛali-t. Mbeɛd ttruḥuɣ-d dakini, tella tmeqbert n ccuhada. Bien sûr, ad ten-irḥem Rebbi merra. Voilà. Ddut-d yid-i, ad wen-id-ssekneɣ ciṭuḥ Medduḥa diɣenni ar zdat. Akka tettwalim tefsa, llan iferṭeṭṭuten, llan ijeǧǧigen. Tagi qqaren-as ticelbeṭ, ticelbeṭ i s-qqaren. Llan ifrax. Hatan uferṭeṭṭu. Donc, ad d-twalim ciṭuḥ n tefsut dakini. Akka tettwalim tikini, nettekkes-itent-id. Nettekkes-itent-id, u daki yesɛa tamment. D tamment mi ẓid, ẓid, nettsummu-t, nettsummu-t, ẓid, amar ad d-yekkes yiwen imahat akkagi ijeǧǧigen akini akkit, ad ten-yekkes, ad ten-yeẓẓed, yezmer lḥal ad d-yessufeɣ sskeṛ deg-s, bon, akka d l'industrie. Voilà. Tugi ad teḥbes. Voilà, ar dakini i d-ttruḥun, ttgarin, en même temps ttẓallan ɣef wid yewwḍen leɛfu Rebbi, umbeɛd neṭṭlen di, voilà, di tmeqbert dakini. Voilà. Ma d dakini d imeɣrasen, ad ten-irḥem Rebbi, imeɣrasen, les martyrs, ccuhada, ad ten-irḥem Rebbi merra. Ilaq i tura ad fekkren wid iheddren ɣef imeɣrasen, bac akkenni ad ḥuccen leḥcic akkenni, bac ur d-yettali ara akka, comme d'habitude, mkul aseggas yettuɣal-d wayeḍ d leqdic, ilaq ad t-xeddmen. C'est la moindre des choses i ttalsen fell-aneɣ imeɣrasen n tmurt. S'il faut du volontariat, s'il faut un budget, si ayen ilaqen, ilaq ad yettwaxdem. Tettwalim Medduḥa, ttalint-d lbaṭimat, mačči d kra. Tekker-d yiwet n temdint deffir akini, zik ulac akk wi izedɣen dakini. Tura tekker-d yiwet n temdint annect ar deffir akini, tṣubb akka, ruḥ akka, arma d abrid ar tamayin, tuffɣa temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Attan Medduḥa taneṣlit ar zdat-ina, akka tettwalim. Tagi d Medduḥa taneṣlit, akka tettwalim, ma d dakini le musée du Moudjahid, akka dakini. Le musée. Le musée Boumjahed. Medduḥa taneṣlit sakini, atan yuli-d lǧameɛ, Mesjed Ali ibn Abi Talib. Ma d dakini la cité de jeunes filles tamezwarut akk i s-yettwabnan dagi. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat i tikkelt nniḍen.